والثاني وقوف بعرفة، ويجب فيه حضوره بجزء من أرضها أو على غصن شجرة فيها، بخلاف ما إذا ركب على طائر في هوائها أو ركب على سحاب فيه أو طار هو فيه، فلا يكفي، لأن هواء عرفات ليس له حكمها. Nyang ka lheueh geutanyoe peulajari dilikot di antara rukun haji nyang nam boh, ihram. Pengertian ihram, taingat dalam até geutanyoe tatkala ka trok bak miqat makani atau gohlom trok. Karena yang namanya miqat makani patokan han jeuet lewat, tapi jeuet atrét. Muphom, ya? Gohlom trok taniet jeuet. Ka trok cit paih that nyang bék lewat. Meunyoe lewat miqat makani taniet keunong dum. Beureutoh dum. Jadi, taingat lam até ka tatamong dalam mengerjakan perbuatan haji. Jadi, nyan peurunoe ureuëng-ureuëng tuha nyan bék beubahasa Arab udeh. Bahasa Aceh dan beumudah dipahami. Karena lagée seumayang cit. Geupeuhafai niet seumayang keu ureuëng tuha bahasa Arab. Usalli nyan na. Jadi, geuingat teuk usalli lam teukeubie, meupanyang teuk teukeubie. Ya, oh ka tabeuet, ka kon nyan mandum. Ya, jadi, almarhum Abon watée geusurah niet nyan, geupeunafi laju, ulang lafai usalli lam até watée tateukeubie kon niet. Tapi geugunci, nyoe bék kawoe kajak peurah peugah keu ureuëng awam. Karena nyang hakikat niet jazam até bak ujong usalli fardha dhuhri arba'a raka'atin, nyang wajéb nan, lillahi ta'ala pih hana wajéb. Usalli fardha dhuhri arba'a raka'atin, itu bukan niat. Teuh cit nyang niet jazam até bak ujong nyan untuk peubuet ata nyan. Jadi hana reuloh cit, cuma efek daripada lagée nyan niet panyang takeubi 15 meter. Allahu Akbar. Ha, lagée nyoe hana lé kan, siat lagée Allahu Akbar. Kali sabab lôn seumayang peureulée lheueh, meunyoe na imum ikeue, taikot imum. Tatamah bacut. Nyang meunan cit niet masuk haji. Dan bermula yang kedua itu wukuf di Arafah. Dan wajib padanya wukuf hadir seseorang dengan satu juzuk daripada bumoenya Arafah. Jadi meunyoe nyang bék luwa lagée bunoe cit. Meunyoe miqat makani nyang bék lewat. Meunyoe untuk wukuf, wukuf asai dalam batas bumoe Arafah, barangkapat jeuet, bijuz'in, barangkapat jeuet. Au ala ghusni syajaratin fiha, ataupun di ateueh cabang kayu dalamnya bumi Arafah. Nyang kiban tasurah. Cabang dalam bumi, batang-batang dalam bumi. Ayo. Cabang, batang jeuet di luwa. Bak i luwa, tapi cabeueng u dalam. Keunan taék geutanyoe. Karena ka biasa di gampông nyan buet teuh. Ureuëng ék u inoe di gampông kan trok keudeh diyue wukuf di ateueh tanoh hana seunang geuh nyan. Karena biasa icong u. Icong u pih geupajoh u muda pih icong u, karena ureuëng ék u nyang ka jeuet. Geuék u ateueh laju leupah bak peuleupeuek keudeh, geuduek ngon gét, geutak u muda. Ya, saboh pih. Ha, limong-limong bak geuék, saboh muda geupajoh ka teuga. Jeuet hana musti bak di dalam bumoe Arafah. Ghusnun. Bikhilafi ma idza rakiba ala ta'irin fi ahwaiha. Bersalahan kejadian apabila berkandaran ia di atas yang terbang, jeuet pesawat, jeuet helikopter, jeuet cicém. Itanyoe ngon cicém raksasa, meunyoe tuloe ho taék teuma. Nyan hana dasar bak tanoh, beda. Meunyoe kayée na dasar bak tanoh, nyoe hana, lam udara. Hana sah wukuf. Ataupun berkendaraan ia di atas awan, dalamnya hawa. Nyan bèk tanyong kiban. Kiban ureuëng geuék awan. Biasa watée taék pesawat, awan nyan hana meutheun pesawat ijak aju, cuma goyang bacut. Nyoe na ureuëng jeuet geuduek di ateueh awan, nyang jangan tanya bagaimana dia duduk, nyang hana peureulée teupeue tanyoe. Sah? Hana sah. Au tara huwa fihi, atau geupo gobnyan dalamnya udara, droe geupo. Lhée boh surah nyoe hanjeuet. Kendaraan burung, pesawat, awan jadi kendaraan atau dia sendiri yang terbang. Nyan pih lagée nyan cit. Bèk tanyong kiban apa. Fala yakfi. Lhée boh surah nyan hana meumada. Jadi dua boh nyang ka meumada, langsung juzuk bumi Arafah ataupun kayée nyang cabeueng jih dalam bumoe Arafah ataupun bak-bak lam bumoe Arafah nyan aula sah. Pat beda? Na teuingat meunyoe meuseujid? Hana? Peue cit hana beuet meukeupeu lom. Masjid, meunyoe ka tawakaf tanoh untuk masjid, nyan wujub tujoh lapéh, u ateueh tujoh lapéh masjid. Kon ka beda. Berarti meunyoe na heli tanyoe, tapeudong teuntang bumoe masjid nyoe, udara pun masjid. Nyan bèk pakat seumayang Jumat lam udara, hanjeuet tadong. Ha, payah tasewa pesawat nyang rayeuk that. Hana meusangkot Jumat ngon masjid, karena Jumat sah bukan di masjid. Hana peureulée nyan, cabut, hana sah, hana jadi. Nyan beda. Cuman meunyoe Arafah pakon hanjeuet. Lagée nyan laju. Nyang geupeuseubut Arafah, tanoh jih adakala bak kayée nyang na dasar dalam tanoh Arafah ataupun cabeueng. Nyoe ka ragu lôn kiban lé. Na geukira bubak di dalam, peucabeueng mantong. Ka keuh meunan tawakuf lé cukup. Kalon kitab lé, meunyoe na kitab laén nyan kalon laju. Na peue kalon lé? Bék kalon nyang meutuléh nyoe, nyang hana meutuléh. Cabeueng mantong di dalam, bak di luwa ék jeuet. Nyan sagai, meunyoe bak-bak ka di dalam hana tanyong lé. Nyoe kan? Pakriban na teuingat? Hana. Tabang lôn ju, nyoe hana teuingat lôn, hana teuingat meusidroe, pih nyan jeuet meunan lé. Takeumutang lé. Nyan sagai nyang hana jeulaih. Na isyarat bubak-bak di dalam, adakala cabeueng mantong dalam bak di luwa pih jeuet. Meunyoe surah bunoe, udara hana kira, meunyoe bak di luwa kan lam udara kira nyan, itong cabeueng. Tapi meunyoe na bak-bak di dalam, kan, kana meuhubong. Ureuëng iktikaf, ureuëng wukuf di ateueh cabeueng, kontak keudeh ngon tanoh kana bak di dalam. Nyan siat ilée. Sementara ilée bubak di dalam. Jadi, fiha nyan syajaratun kon ghusnun. Cabang dari sebatang pokok kayu yang pokok kayu itu dalamnya arah. Ha. Ya. Teukeudi meurumpok ibarat jeuet bak di luwa cabeueng dalam, nyan ka paih that laju. Nyoe siat ilée bubak-bak di dalam. Karena bunoe hanjeuet dalam udara. Maka tidak boleh lhée boh surah ateueh cicém atau pesawat, awan, terbang sendiri. Na doa. Na doa jeuet peue? Atau para aulia. Karena hawa udara Arafah itu tidak baginya udara hukum Arafah. Dan memadalah hadir di buminya Arafah, walaupun ada seseorang itu melewati, hana tetap, marran, pada mencari budak yang minggat, lamiet ka iplueng. Gobnyan ka dalam kondisi ihram haji. Gak seutôt lamiet nyang ka iplueng nyan melalui bumoe Arafah. Ka sah wukuf. Nyoe nyang brat teuh. Walaupun tidak menyadari ia, tempat yang dilewati itu Arafah. Watée geulewat hana teupeue nyan bumoe Arafah. Dudoe watée ipakat jak wukuf lé ngon geuh, jeuet siat teuk lôn jak, tapi bunoe ilôn sang keunoe rot lôn jak, lôn seutôt nyan apa yek lôn ka gadôh. Lamiet gadôh, leumo gadôh, kaméng gadôh, bue gadôh. Jeuet cit, nyan dub ka ringan kalon. Nyang penting hudur. Ya. Meunyoe iktikaf, han jeuet. Harus tetap, nyan kan. Kalau ilom lagi, na teuingat. Lam seumeujid, taék idéh, tateubiet keudéh. Ék jeuet keu iktikaf? Han. Harus subut. Beuteutap. Walaupun siat. Leubeh kadar tumakninah, lé geupeugah. Meunyoe tumakninah, tetap setelah bergerak. Meunyoe untuk iktikaf, leubeh bacut dari tumakninah, baru hasil dengan melalui handasi. Tapi, wukuf di Arafah boleh dengan melalui bumi Arafah, walaupun tidak menyadari ia tempat yang dia lewati itu bumi Arafah. Jeuet lagée nyan bahasa Indonesia. Peue bahasa Indonesia mandum juga deh. Eh? Karena nyoe na ureuëng luwa nanggroe nonton. Karena na ngon di luwa nanggroe. Lôn kirém nyan. Hudur nyang penting, walaupun sambil lalu. Dan jeuet hana geuteupeue watée lalu nyan, nyan bumi Arafah. Dimaklumkan daripada demikian, jeuet jak seutôt kaméng, seutôt lamiet minggat, bahwa sungguh mengalihkan wukuf kepada lainnya wukuf itu tidak memberi bekas ia. Hana payah óh na geutanyoe dalam bumi Arafah meuniat untuk wukuf secara khusus. Geutanyoe ka dalam bumi Arafah, tapi hana teuingat, adakala tasengaja jak musöm. Iseutôt lé polisi tanyoe lalu lintas, hana helm. Taplueng keunan. Keupeue? Jak musöm bak polisi. Boleh. Penting hudur, titik. Dengan bersalahan tawaf, sa'i, dan melontar jamarah, maka ketiga-tiganya itu mudarat padanya oleh sarif, niat untuk lain. Jadi tawaf ka beralih niat geutanyoe jak seutôt ngon, adakala tasé daripada petugas-petugas haji ka idheuh bunoe, petugas sinan bak teumpat tawaf, nyan ka han jeuet lé keu tawaf. Harus tujoh kali putaran lam até geutanyoe untuk tawaf. Meunan cit sa'i dan di antara Safa dan Marwah tujoh goe palét, kon palét inan, ulée ili. Ulée ili peue bahasa Indonesia? Hilir mudik. Tujoh kali hilir mudik antara Safa dan Marwah, han jeuet kasat tujuan selain sa'i. Dan disyaratkan pada orang yang berwukuf keadaannya itu telah ihram. Nah, berarti han jeuet nyan. Disyaratkan pada ureuëng nyang wukuf keadaannya itu telah berihram. Yang kedua, ahlan lil ibadah, ahli bagi ibadat. Bék pungo. Nyoe ahli kon carông beuh. Geukira ureuëng nyang sah beribadat. Balek hana syarat. Berakal lagée. Bék kafir. Nah, muslim dan berakal. La mughma alaih. Tidak boleh orang yang dipitamkan di atasnya. Hinoe han jeuet pitam. Uroe nyan na nyang beda. Nyang dupat lé nyan. Pungo nyang han jeuet pitam jeuet. Na likot. Nyoe hinoe adak pitam pih, pitam han jeuet. Pungo han jeuet, pitam han jeuet. Hana ahli bagi ibadat, kafir han jeuet. Jami'a waqtil wuqufi. Ahli bagi ibadat seluruh waktu wukuf. Meunyoe wukuf gobnyan 5 minét, lam zameun 5 minét nyan beunormal. Malah nyan pungo na peue-peue. Tapi beupiléh lom geulom habéh buet haji, tinggai tawaf, sa'i, nyang rukun, tinggai wajéb, rom jamarah dan mabit. Nyoe bicara untuk sah wukuf. Bicara untuk sah wukuf selama geuwukuf dalam keadaan ahli bagi ibadat. Wala yadurrun naum, dan tidak mudaratlah oleh teungeut. Hudur nyang penting meunoe. Hudur. Oleh hudur dalam kondisi berihram dan ahli bagi ibadah. Teungeut jeuet. Nyang han jeuet teungeut watée beuet. Meunyoe beuet peureulée keu iéleumé. Meunyoe beuet peureulée keu ibadat, iktikaf, peuet laju. Waktuhu baina zawalin. Dan bermula watée-Nya wukuf itu di antara gelincir matahari pada hari ke-9 bulan Dzulhijjah dan terbit fajar hari Raya. Ya, kan, ka yakin kan, ka meutuléh watée wukuf baina. Baina berarti ka mulai beugelincir, nyang ka itamong, asai ka gelincir ka itamong, tanda gelincir pat ka kalon. Bék kalon mata uroe bangai. Gleng kayée. Óh tagleng kayée bayang-bayang ka arah keu timur, nyan ka gelincir. Hinan mulai batas jih teurbit fajar. Teurbit fajar hana lé nyan. Goh teurbit fajar mantong jeuet. Maka oleh karena demikian waktu wukuf, maka pada barang mana waktu daripada demikian antara gelincir dan terbit fajar, wukuf ia seseorang, niscaya meumada ia wukuf akannya seseorang. Lagée bak tanoh sibunoe, lagée tanah tempat wukuf di mana saja boleh, waktu pun kapan saja boleh. Ha, bék di mana saja lé je. Tanah di mana saja, waktu kapan saja. Yang antara gelincir matahari dan terbit fajar. Dan disunatkan bahwa menghimpun ia seseorang di waktu wukuf di antara malam dan siang. Sunat wukuf beumeusapat malam dan uroe. Jadi, meunyoe tanyoe meupolitik, rab meugreb tajak. Kan pakai politik jih na, bék treb that. Meunyoe gohlom leuho ka na inan, lari leuho sampai lheueh meugreb, treb that. Jadi, meupolitik bak wukuf bék treb, karab meugreb jak. Ka rumpok pahala sunat. Na wukuf siang bacut, malam bacut. Nyan tajak uroe teuh. Jak bloe hambal. Wa yusannu, disunatkan pada wukuf bahwa ada seseorang itu ateueh keuadaan suci. Ha, sunat. Hana iseumbahyang, hana peue-peue. Meujunub pih hana peue-peue. Tapi bék meujimak inan lam ihram nyan, laén lom teuk. Junub, meuhadai, kiban cara, nyang keukan doh keudroe. Iktsaru dzikri, nyang sunat di kala wukuf memperbanyakkan zikir dan tahlil dan doa dan talbiyah dan baca Quran dan memperbanyakkan tadarru'. Tadarru', até merendahkan diri kepada Allah, zillah, menghinakan diri, bék trok keunan mantong tumpang-tumpang keuieng, mantong pumbong droe, peugah hayeue droe, bék. Walaupun di tempat dasar geutanyoe di gampông, geutanyoe hayeue trok keunan bék lé. Ilhah fid doa. Meuleumeh. Bahasa Indonesia peue? Sabe-sabe, sabe-sabe peue? Ha? Rengek-rengek. Meurengek-rengek pada doa, bék beusan-beusan. Lagée watée talakée ruti bak yah teuh jameun, bak ma teuh kueh jameun, ka hana tapiôh, talakée meunyoe gohlom geubi, nyan meurengek-rengek kan? Ngon Allah pun saat wukuf, ulang-ulang lakée. Bék sigoe sapeue mantong. Ka lheueh meudoa, ka lheueh sigoe sapeue mantong. Jeuet. Ulang lom, ulang lom seulama na inan. Jadi padum peue zikir. Nyang kon la ilaha illallah. Karena tahlil nyan khusus. La ilaha illallah, subhanallah deh, likot. Walhamdulillah, wallahu akbar, wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Nyan doa, tahlil, la ilaha illallah. Doa, peue-peue nyang peureulée. Bahasa Aceh pih jeuet, Allah geuteupeue. Talbiyah, labbaik. Gohlom habéh nyan. Habéh masa talbiyah, lontar jamarah Aqabah. Nyoe tapeugah jeuet peubuet tan. Mulai talbiyah lheueh niet ihram untuk haji. Terus menerus sampai ka tacok batée tarhom jamarah Aqabah lewat teungoh malam, malam 10, saboh sagai. Peue saboh? Kon sineuk aneuk batée, saboh, aneuk batée padum neuk? Teukureueng. Tujoh. Nyan teukureueng. Nyan hinan abéh talbiyah. Ureuëng baca, lhée goe watée di ihram karena dikomando oleh mutawif. Lihat hana lé. Meunyoe bak peue bak, kon bak u. Alah, ata jak lawét nyoe. Jak lawét nyoe tu. Umrah, alah, apa lom. Meunoe bak haji. Bak haji abéh, nyan tergantung tanggai padub ta ihram. Nyan pakai politik lom. Ihram watée ka jak wukuf. Ka neujak wukuf, jak bak miqat, ihram nyan wukuf, jak rhom jamarah aju ka abéh. Watée talbiyah. Meunyoe ta ihram na meu-20 uroe gohlom wukuf, berarti masa talbiyah cukup treb. Nyoe kon bicara wajéb. Sunat, jeuet tapeubuet, jeuet hana. Nyang lôn ceurita nyoe, geutanyoe umum jih trok keudeh hana lé nyang gadôh. Padahai cukup le watée untuk baca talbiyah. Nyoe kon lagée nyoe le peue geupeugah untuk antisipasi bosan jih pinah keunoe, bosan nyoe pinah keudeh. Bék bak that sabe. Han ék talbiyah lé, cok Quran, baca. Han ék lé tabaca Quran, beuleu tadarru' dan zillah. Nyoe até, nyoe ureuëng ka pernah sulok ka muphom. Hana payah surah lé, ya. Na nyang teungoh nyang baru, hana muphom lom kadang. Ha, urusan até nyan, merendah diri kepada Allah, menghinakan diri kepada Allah, kon kepada manusia. Bak manusia hanjeuet, hana mampu lewat ureuëng ka teusujud lé geutanyoe. Hanjeuet, meurukuk pih hanjeuet bak ilée sujud. Ha, saleuem geubi, geutanyoe kon. Teurumpok ureuëng geupeue. Nyan. Fayastaqbilul Baital Haram. Ho ka nyoe. Nan teupeue pakon lôn tanyong ho ka. Kalimat dimulai dengan fa harus na ulée. Ha? Ureuëng ék na jeuet fa mantong hana ulée. Maka dari abu sampai murid na salah bak saboh ayat Quran nyang peureulée meukawen le. Peue? "Fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa sulasa wa ruba'." Keupeue ngon fa laju phon kon, teutat ulée ilée. Umban teutat ulée, fa illam tastati'. Kiban? "Fa illam tuqsitu fil yatama fankihu." Meunyoe kah kriet aneuëk yatim sagai han ka tem sumbang, meunikah ngon ma ilée. Nyan uram bék hana muphom. Jadi kon fankihu laju phon kon. Hana peue-sapeue ka fankihu kon. Meunyoe han ék tabi deurma keu aneuëk yatim tanpa tacok ma tan meunikah, meunikahlah ngon ma. Bukan meunikah ngon ma, kan na tapuwoe nafakah keu ma. Nyan nyang beutôi lé na cit ureuëng meukawen hana puwoe sapeue. Boh keupila sarée nyang na ka ngoh lom. Keulimeh-keulimeh nyang tanyoe puwoe kan jipajoh lé aneuëk. Nyang meunan cit, cit seutôt hana tuho lé ka. Ka ilop. Ka ilop. Fayastaqbilul Baital Haram. Nyoe cara Peue likot lé? Wukuf. Wukuf di Arafah, nyan keuh sunat beunai seumayang, teuk makatok dumeunoe geupeugah cit. Oleh karena demikian, dalam kondisi wukuf geutanyoe sunat beuna ie seumayang, ngon nyan teuk dan makatok, han ék taulang lé. Taduek teuk di bumoe Arafah menghadap Baitul Haram, arah kiblat. Na ituléh nyang hana payah tanyong bak ureuëng. Ituléh ubé raya, "Ittijahul kiblah," ta-eu dua ho itunyok. Bék uram nyan, bék salah kalon lom. Na, itunyok keudeh, geuduek keu keudeh. Beumuphom trok keunan. Oleh nyan, tahampar dua tapak tangan. Lagée bak sulok laju. Watée teurimong tarekat ka meunoe kan? Nyang ladôm ureuëng kan meunoe, nyan hék geusulok han jeuet-jeuet. Peureulée jeuet dua awak teurimong tarekat geugom. Hampar dua tapak tangan. Nyoe sang keunoe nyoe, kon bak teuôt dan kon bak boh kreh. Karena na ureuëng nyang beuet-beuet jaroe geujaga ata nyan bék gadôh. Teungku imum hék geubaca doa. Nyoe yabsutu. Nyang gét cit meunoe, ya, tanteuk bahu dan meunoe. Karena meunyoe meunoe óh geujok rhot. Nyoe kan? Pane nakeng meunyoe siblah rhot keunoe teuk hana rezeki, ha, meunoe. Tanteuk bahu. Watée brat that peureulée meudoa, beuet beumanyang. Karena Rasulullah watée istisqa, meunyoe hana salah, istisqa kan brat that peureulée keu ujeuen, manyang geubeuet. Palaén hana, nyoe bék salah eunteuk. Teungku imum pih doa lé seumayang pih ka meunoe nyan payah rom kon-kon nyan. Meunoe mantong tanteuk bahu, bék pih meunoe. Ya, ya. Tapi keutimbang hana sagai jeuet cit. Tapi meunoe alasan jih, jeuet bék rhot. Nyan, hampar ka ilop lom, oh, ilop. Hana kipah pih seuuem, na kipah pih musibah. Berkata ia, "Alhamdulillahirabbil alamin." Nyoe tata cara wukuf nyang ka na sunat-sunat. Kheun lheueh hampar tangan, "Alhamdulillahirabbil alamin," kemudian talbiyah tiga kali. Nyoe bahaya. Hai. Bahaya nyoe. Ipike nan sagai kaseb. Sedangkan watée bunoe sampai melontar jamarah Aqabah, nyoe tata tertib untuk wirid di permulaan wukuf. Lhée goe mantong ilée, karena na lom ukeue peulaén. Berkata, "Ya Allahu Akbar, walillahil hamd," lhée goe. Talbiyah lhée goe, na payah ulang talbiyah. Ka lheueh baroe na payah lé kan? Hai. Nyang hana ék baroe geutan ni. Allahu Akbar walillahil hamd, lhée goe. Oleh nyan berkata, "Ya Allahumma anqulni min dzillil ma'siyah ila izzit ta'ah." Ya Allah, neuophor lôn. Di mana? Ha? Ophor, bék neupinah, neunakal lom, neunakal ka brat that lom bék. Bahasa Arab mantong. Neupinah lôn, neuophor lôn daripada kehinaan maksiat kepada kemuliaan taat. Nyoe barokon lôn peubuet maksiat, hina pada pandangan Allah, uroe nyoe lôn neuophor ho laén, yaitu kepada buet taat nyang sifeuet buet taat nyan mulia di sisi Allah. Wakfini bihalalika an haramik. Nyoe lôn baca baréh karena nyoe doa. Janji hana baca baréh lé, nyoe matan kitab hana baca lé, nyoe doa, bék salah doa, baréh doa tu. Wakfini nyang kan peugafan beuh. Neupeumada lé Droen keu ulôn deungon nyang haleue-haleue daripada geulantoe daripada nyang hareuem. Meunyoe barokon lôn peue-peue nyang na kugeue mandum, haleue hareuem singoh tapike, nyang penting pruet beutarék. Rumoh beugét, moto beulagak, pakaian beudhiet, asai Karena hana pandang haleue dan hareuem, nyang barokon. Nyoe uroe nyoe neujih siat, neustel siat. Beumumadan ngon haleue bék lé meujampu deungon nyang hareuem. Wa aghnini bi fadlika amman siwak, dan neupeukaya lé Droeneuh akan lôn deungon karunia Droeneuh jauh daripada orang selain Droeneuh. Jadi taharab kaya kon bak ureuëng, karunia daripada Allah. Wa nawwir, bék nur. Wa nawwir qalbi wa qabri, dan neupeuudeb lampu lam até lôn dan lam kubu lôn. Beuna geupasang bola neon saboh. Nur até ilmu. Kon bola neon. Cahaya dalam até adalah ilmu. Meunyoe geutanyoe hana ilmu, jahil, seupôt até. Maknawi, seupôt maknawi. Secara nur maknawi, itulah ilmu. Barokon lôn hana ileumé, jinoe neubi beuna ileumé. Tapi, payah beuet cit. Ya. Kabri lagée nyan cit. Kubur geutanyoe seupôt. Talakée bak Allah beuna lampu. Di antara lampu dalam kubur baca Quran. Meunyoe ureuëng le baca Quran seulama udeb, nyan bola raya that lam kubu. Sampai hayu ngon toe bola tidur. Wahdini, dan peutunyok lé Droeneuh, ya Allah, akan lôn, karena tanpa hidayah daripada Allah, walaupun pula pingkui guru geupeubuet geutanyoe teutap hana muphom. Innaka la tahdi man ahbabta, walakinnallah yahdi may yasha. Peutunyok daripada Allah, kon daripada guru. Guru hanya membimbing, irsyad. Wa a'idzni minasyarri kulli, dan neupeurlindong lé Droeneuh akan lôn daripada keujahatan seuluruhnya. Ubena buet brok barokon bék lé na bak lôn. Wajma' lil khairat kulli. Kullah? Wajma' lil khairat kullah, dan neuhimpon lé Droeneuh bagi lôn akan keubaikan seuluruhnya dalam udeb lôn keu depan, lheueh woe di haji nyoe beulam keubaikan sabe. Allahumma inni as'alukal huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Ya Allah, lôn mohon bak Droeneuh peutunyok, keutakwaan, keuteupeuliharaan, dan keukayaan. Nyan nyoe peureulée keukaya, bék preh jak haji, inoe kon laju. Soe lakée doa beuna moto baroe. Tamah nyoe lom. Di sampéng Allahumma rzuqna rizqan jadida uroe nyan, nak peureulée na moto bagah, nyoe keu meuleu ju. Allahumma inni as'alukal huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Watée trok bak wal ghina, bayangkan moto. Peue moto nyang galak? Allahumma atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ya Allah, neujok lé Droeneuh keu kamoe nyan. Bunoe mufrad, nyoe ka jamak, ikot mantong, hana peue-peue. Bahkan gét jamak, kareuna na ureuëng teungeut, nak roh gét nyan. Na ureuëng teungeut di geuniréng kan? Ka roh gét nyan. Di donya keubaikan, nyoe na tafsir hasanah di dunia ilmu, wa fil akhirati hasanah, dan di akhirat hasanah, syurga, wa qina adzabannar, dan peulihara lé Droeneuh kamoe daripada azab neuraka. Na teungku, boh geubeuet boh hana, kureueng peurhatian watée baca doa. Nyoe ata salah. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Nyang salah, hana. Beutajam maju. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Nan peurati ya? Hana. Inoe beutôi bandum kadang. Dalam kampung na bak ha geugleng, Bak ki geupeudong, hana beutôi. Lagèe na. Kalau habéh, doa mandum nyoe keu that hék teuh. Allahumma inni zalamtu nafsi zulman katsiran kabira wa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indika warhamni innaka antal ghafurur rahim. Ya Allah, lôn cukôp gura bak até lôn, barokon. Zalamtu nafsi, ku ilanya droe keudroe, zulman katsiran kabira, keuzaliman nyang banyak dan besar-besar. Nyan keu neukalon keu ka beusapat. Nyan surah baroe, ya. Até na dua boh riwayat nyang gèt na lheueh geutanyoe amai bandua. Nyoe saboh riwayat zulman katsira, saboh riwayat zulman kabi, ha, ka geutuléh bandua. Baroe peue masalah roh, hana teupeue lé. Lôn sangkot keunoe, ilôn ka tajam meunan, bah. Oh na masalah hadisah tapeurtautkan dengan nyang kana dalam kitab. Jadi, teukeudi na masalah laén, na dua boh riwayat. Teuh tacok, hana cok-cok, gabung laju. Nyang lagèe nyoe. Wa innahu, dan sesungguhnya pekerjaan tidak mengampuni seluruh dosa kecuali Droen, ya Allah, faghfirli, maka neupeuamphon lé Droen bagi lôn, maghfiratan min indika, sebagai keampunan daripada sisi Droen, ya Allah, warhamni, dan neugaséh lé Droen akan lôn, innaka antal ghafurur rahim. Bahwa sungguh Droeneuh, Droeneuh lah yang Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Allahumma ghfirli maghfiratan tasluhu biha sya'ni fid darain. Ya Allah, neupeuamphon lé Droen bagi lôn keampunan nyang cocok dengan keampunan nyan keududukan lôn di dunia dan akhirat. Warhamni rahmatan wasi'ah, dan neusayang lé Droen akan lôn kasih sayang nyang luwah, as'adu biha fid darain, nyang ulôn memperoleh kebahagiaan dengannya rahmat di dunia dan akhirat. Wa tub alayya taubatan nasuha, dan neutobat lé droe nyang gura. Hai, tapeurintah Allah tayue tobat, nah. Kon makna jih neuteurimong tobat dari lôn, kon ateueh lôn, dari lôn. Neuteurimong tobat lé droeneuh dari lôn akan sebagai tobat nasuha. Nasuha nyan na ureueng nyan. Gèt that geutobat geuh nyan, hingga menjadilah tobat nyang seb syarat dan rukun geuistilahkan dengan taubat nasuha. Dan bèk na dalam kamus. La unkithuha abadan, han lôn reuloh lé taubat nyan seulama-lama. Wa alzimni sabilal istiqamah, dan neupeulazem lé droen akan lôn jalan nyang lurus, la uzighu anha abadan, han lôn peleset daripadanya istiqamah seulama-lama. Habéh, eh? Nyoe doa lom nyan. Hana lé, ka jeuet nyan kan? Watèe ka habéh peue mantong. Ka jeuet. Wallahu a'lam.